Kabikushang'apa wake mshabiki ambaye ufuatilia muziki wa Cabo Delgado ushigulidi mumbili natu kabikwigwa Master Mpyolo wa Ritomba. Je, munwaji nyani na kwao shana kwashi na ng'ani nyamani vasanii vashina nchema mena kengadao kila lwimu bainelo pata ukweli kuhusu Master Mpyolo wa Ritomba mwana mwisu munashang'apanila doni naye avekenga pididi jo au Baltazari kame andivuma na mene bai wetu wa blog Special Television twidinda kumanya ukweli kuhusu Mpyolo wa Ritomba. Special Television blog. Para ter umas novidades, seja inscrito. Ukione munhu wako usukapata yela mwang'ana kulavalava usukasoma ligali mwang'ana kulavalava mangwala mavili ali naikamyao. Kwa wako kama nyitwe Master Mpyolo wa Ritomba. Master Mpyolo wa Ritomba naye kwao ni kumakomia na kumwidumbi na momo naye ni munu ambaye wakulila mbela awe napa na pala la mbela maisha lake likashana. Ayi ni video ambaye alivala ngenge kenga vane magali mavili na momo mumvideo andiduma kwa vanu avala ambaye vanatangula kenga nangu nkongwe ni mupa laki au angulu shinu nkongwe kunchumi shinu sha galama na mene baina yaduka na kane shinu kengasho andimanyiya ushana shiya valanga umunu ukava na yela unkulu kushuma shinu shoishoe na kunchumila ija ambaye alota kukujugwa shinu sha galama. Pata kwiligwile umwene na kuona video ambavyo tangile mwene Mpyolo wa Ritomba. Wakako mkale. Kila munhu mapati ya manyetu mwene undilavalava Ndio upata kwa asi. Mungu akakupa riziki la kupata pata. Ukatoboa hivyo ukatoboa. Kwa sababu mtoboa baya. Ukamwe munane kuchumi nkongwe simu ne kuchumi ligari. Awela kaka, awela. Awela. Wewe kawa na yela tu unashuma. Ngana ndashuma simu nataka nkongo ngade o. Nangu yo nangu kwale ndashuma ligari chumi nkongo. Yaani ukaka maskini ana Kwa maskini kawa nao nangu ali nchumi ndyangu. Ala nchumi ndyangu. Hai. Ada ngama mavili na kupatikana. Ayo itu. Nelo, vano ngumuli nelo. Nelo. Ogopa zambi ufe maskini. Ya, ogopa zambi upate tabu. Alo ni malovye laki Master Mpyolo wa Ritomba bai wako ambaye uvalanganga malovye la kunyata kuhusu Master Mpyolo wa Ritomba undaliela munyu. Para ter umas novidades, seja inscrito.